keluhan motornya tuh kayak gini nih. Coba naikin Mas kanan. Tuh. Jadi lagi. Nah, mundur lagi coba suaranya guys. Ini kalau di starter aja motor udah jalan sendiri tuh. Terus buat jalan tuh. Lagi-lagi. Ini bagus suaranya sebenarnya nih. Sekali lagi Mas. Nah, tuh suaranya kayak gitu guys. Ini udah waktunya tutup tapi si owner ngotot tuh yang punya tuh. Pojokan itu tuh. Oke lah, kita otopsi aja ya. Besok buat kerja katanya. Ini tahu kayaknya pernah di servis ya. Pas banget kita buka masih bidinya. Dan guys. Guys, ini udah kita bongkar semua. Nanti kita cari satu persatu kat yang bermasalah ya. Ini kondisinya masih hujan deras nih. Hujannya deras banget. Jadi nanti dilanjut. Oke guys, ini sampai remang-remang nih. Sampai sore banget nurutin owner. Aduh, ini orang memang tuh. Bos tanah. Tanah kamu gitu. Bos tanah ini maksa kerja sampai sore guys. Tanah pemakaman. Tanah pemakaman katanya. Nah ini ya untuk kerusakan setelah dicek dibersihin tadi guys. Masalah ada di sini nih di rumah rollernya. Rumah roller sudah ada yang sompal guys. Ini ada beberapa tempat nih ya. Tuh sampai kayak gini. Samping lamanya dipakai nih. Ada semua lokasi nih. Kenapa dia kayak gitu tadi? Karena si roller tuh nyangkut di sini guys. Nah kayak gini. Roller nyangkut kayak gini, jadi nggak mau turun ke posisi semulanya. Makanya si bibel naik di atas nih. Jadi waktu jalan ya bunyi kayak gitu, berat. Di masalah utama dari roller dan rumah roller guys. Nih, jadi ini diganti satu set. Ini pakai part aftermarket nih guys. Tuh. Jadi satu set kayak gini ya. Oke, tinggal ke perakitan ini nanti kita coba ini. Udah sore banget. Udah banyak nyamuk celaka-celekit guys. Oke, langsung kita coba jalan guys. Mas kanan, coba tes jalan mas. Berber.
Saya lah biasa aja. Sebentar. Ngomong itu Udah nggak ada suara kayak apa tadi lagi guys ya. Itu ada suara desing itu dari lahar keruk as guys. Jadi beda masalah lagi sama bagian CVT. Wes. Sampai di sini untuk video, semoga bermanfaat.